Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 18 Oktober 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau agih belanja sejuta ringgit udah diungkupka ngagai projek ngaga sistem parit baru di Kampung Pati Ambun. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2 Datuk Hasbi Habibollah madah, ari penyampau nya 800,000 ringgit datai ari pemendar Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Zohari Tun Datuk Abang Openg lalu 200,000 ringgit agi ari Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP Kaban Parlimen Limbang. Jadi kita berharap ianya dapat menyelesaikan eh, sebahagian daripada uh, permasalahan banjir di sini. Ya. Ada tiga tempat lah dalam kawasan ini untuk fasa kira ini kira fasa pertama lah ya. Dan di samping itu juga saya minta kepada JPS tentang master plan eh, untuk banjir di Limbang ni. Ah, masih lagi banyak ya. Yang terutama sekali ialah kalau dalam pekan ialah dekat Kampung Bunga Raya dan kawasan polis eh, IPD, polis dan juga di kawasan BFF dan sebagainya. Ia berjaku munyi nya maya ke ngabas projeknya kena hari 6 tu tadi. Kelimpah ari nya ia mega bisi ngabas projek jematan besi ngelawak Rumah Babai di Kampung Brayung ke udah tembu. Peranak Rumah Babai bela ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Datuk Hasbi ke udah ngemendar ke projeknya dikena nganti jematan kayu lama dia suba. Dulu ari nya, Datuk Hasbi ke mega Kaban Parlimen Limbang minta mensia mayuh dia bela ngemeran ke cara hidup baru nyerumba penghidup berenggat endemik. Ku iya, rakyat mesti nemu nyaga pengelikun diri serta ngemeran ke SOP ke udah ditetap. Maya nya ia berjaku ba pengawa nyuak ke pemeri barang pemakai ngagai peranak Kampung Pati Ambun ke benung serta udah berjalai ke atur kuarantin kelimpah nyuak ke CSR Syarikat HAPM Konsultan Sdn Berhad di laman Surau Darul Hidayah Kampung Pati Ambun. Berita nangkan ketu. Palan Hemodialisis Hospital Dalat udah nerima pemeri siti mesin ngau bangku hemodialisis ari Raban Korporat nengah Inisiatif Bantu Khas Pesakit Tungkul Sengayuh BKPBP. Enggau nya Hospital Dalat dia tu udah bisi 7 iti mesinnya ti deka kena 32 ikup sakit ke berubat dia. Pengawa nyuak ke pemerinya dipenyadi Menteri Pengintu Pengelantang Pengelikun Komuniti, Orang Indu ngau Pemansang Nembiak Mit ke mega Adun Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah di Hospital Dalat kena hari 6 tu tadi. Datuk Seri Fatimah madah palannya berengkah dibuka tahun 2011 subak dikena napi peminta pesakit ba menuanya. Kelimpah ari nya, Datuk Seri Fatimah mega madah sidak ke deka berubat tau nganjung peminta nyau mayar tambang ngagai Upis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh ke besemak. Ba program bukai di Oyak, Datuk Seri Fatimah bisi ngabas serta nyuak ke pemeri ngagai Connie Ong Hui Mei. Connie dipadah ke bisi nerima bantu RM300 ninting bulan ba kategori OKU ndak gawa ari Upis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, kelimpah apai yang mega Ong Hock Peng belam bisi nerima bantu orang tuai RM500 sebulan. Ba berita nangkan ketu. Bajet Sarawak 2022 ke dipantai Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah ngungkup ke lebih 70% dikena ngadu ke projek pemansang di menua pesisir. Menteri Muda Berupis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Datuk John Sikie Tayai madah tu nyengkaum beberapa itik projek pemansang bersita Dun Kakus. Ha, lalu sekedak menua kita itu tadi bedau dah ti jalai. Bedau bisi jalai tar, tang kita ditu udah mana jalai udah detar. Baka Kulu Kakus, Kulu Anak kin nadai jalai, bedau bisi jalai ngagai rumah panjai. Lalu pia mega api kita. Api udah mana? Jadi ba kawasan kita Dun Kakus engka iya bisi udah 80% udah diatu. Sebenar orang ngaga agi baka Kulu Anak benung ngaga, Kulu Kakus kin benung ngaga. Iya ke jauh ngena solar Kulu Kakus udah ngena solar bagang, Kulu Anak Setakan kin udah ngena solar magang-magang. Semina grid aja start ari Muput kili, Dekakus start ari Lubok Kubong Kakus kili benung masang tali api diatu. Jadi iya ke bedau tinggal mega dekuasa kita semua tahu dia. Nya aku berandau ke bala sida tu rumah dum tadi bekini ku cara mutar masalah bala kita tadi dum eh. Jadi ngarap utai tu ulih mutar kita. Nya aja meh ke agi tinggal temu ku. Kita di Sungai Tau dia kuasa Muput, kuasa Kakus, ilik Kakus tu. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nyuaka chek MRP Dun Kakus di Rumah Ato, Bukit Tinding, Jalai Selangau Mukah kena Hari Enam tu tadi. MRP 122 ribu ringgit nya disuaka ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG kelimpah turu penusah ngenyit sitak Mukah. Dulu hari nya ba program ke sebaka ke diatur di Rumah Rampai Anjai Ulu Bawang Selangau, Dato' John Sikie madah ke perintah nengah Lembaga Multimedia Sarawak SMA deka mutar ke penanggul ba arus penyambung di Selampur Sarawak. Ku iya, bepun hari nya, Perintah Sarawak deka ngaga 300 iti tiang telekomunikasyen di Sarawak nyengkaum di Dun Kakus. Diatu ke mega kerajaan kita menua Sarawak benung begaga ke tiang dia. Jadi tiang masalah yang ke diatu masalah tiang tadi ngasuh orang service provider. Service provider artinya orang ke masang kali, kali ke peda kitai ke besai segala nya. Jadi ungkus nya besai. Mayuh mega service provider tu tadi meda ku sida iya enti nya enda nguntung ke sida enggai masang nya. Jalai sekeda enti kita meda tiang tadi mayuh iya ke agi bedau kusung. Jalai diatu perintah kitai nya berunding enggau sida SMA bekeni ku chara nya tadi meri bantu ngagai sida service provider awak nya tadi ulih nulung masang kali nya lalu pia mega lalu masang ambi ke bisi line internet dikena bala kitai. Ba pengerami nya, tiga iti JKKK enggau PIBG nerima cek MRP RM45,000. Berita diteruskan enggau Adun Tupong Fazruddin Abdul Rahman udah datai ngulu program nyuak ke kontrak projek ari Opis Ai Kuching KWB ngagai kontraktor MSPJP Enterprise ke ngaga projek perintah negeri di Kampung Kita, Sungai Maong empai lama tu tadi. Projek ke beungkus RM328,503 nya udah berengkah digaga 1 September tu tadi tang terjanggal ketegal pandemik COVID-19 lalu dipelaba ketemu 1 Mac 2022. KWB deka nyediaka pipe 160 mm outer diameter high density polyethylene HDPE enggau 1669 meter tauka 1.7 km pemanjai ba projeknya. Program sarinya diatur Palan Servis Adun Tupong enggau KWB serta digulu Tuai Kampung Gitak Laut, Othman Ridwan. Ba berita nangkan ke tu. Pemutus hendak berkena ke enter Sarawak agi enti dekat tamak ke Sarawak, berengkah hari Saritu 18 Oktober, nerima timbal ke manah hari Mensia Mayuh. Pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau beberapa iku Mensia Mayuh sentang perkaranya ti belak madah kediri berasai lantang ati ngau pemutus ke digaga Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawaknya. Bila kita fikirkan ianya sangat-sangat membantulah, especially untuk pelancongan. Jadi rasa-rasanya benda yang baguslah, especially untuk orang-orang luar, and then untuk anak Sarawak pun nak balik senang. Jadi benda yang memudahkan masyarakat. Bukan setakat orang Sarawak kita pun, tapi orang luar juga. Jadi barunding aku untuk ke baru SOP tu cukup engkeman, cukup manah lah yang mudah ke orang mayuh ga laban enti maka sida ke sebenarnya tu tadi kita mesti kena enter Sarawak ni tadi mayuh bisi penanggul ni ya. Jadi apabila utanya tadi ndak dikena lagi laban udah ia mesti cukup dua dos tadi baru sida ia nak perlu kena lagi. Jadi mudah ke sida ia jak lah, kecuali sida ia ke beda cukup dosnya tadi, sida ia mesti ngisinya. Ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Sarawak kemarin ngerekod 730 kes positif baru COVID-19 ti ditemu nyadi bawah 36 pelilih menua lalu nambah ke semua penyampau kes positif di negeri tu manggai ngagai 231,530 kes. Pelilih menua ti ngerekod ke kes barunya baka di ayan ketu. JPBN Sarawak nengah penerang media kemari mega madah hari penyampaunya 709 tauka 97.12% kes baru ditemu nyadi ba kategori 1 ngau 2, lalu 21 tauka 2.88% ba kategori 3, 4 ngau 5. Penerang media ke sebaka madah ke bisi 13 kes naban ke nyawa diripot ke nyadi hari 11 ngagai 13 Oktober 2021. Kelimpah harinya JPBN Sarawak belak madah ketiga iti kluster Punas ianya kluster Nansangwa Pakan, kluster Sungai Buloh Pakan ngau kluster Jalan Taman Raja Miri. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.